هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خاتم النبيين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، حضرات المحترمين والمحترمات، para undangan, para seppo sadhâjâèpon, kong-langkong manabi bâdâ sè nyeppowèn dhisa, sadhâjâ aparatur dhisaèpon, dâ' para santrè, para ustad, para kèyaè, kong-langkong sè alèngghi è mosolla sadhâjâèpon, dâ' nanda tarètan Abu Bakar sè è sa'at mangkèn kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èonjhâng sacara mendadak abâdâ'aghi pangajiyân teppa' è bulân Molod, pangajiyân dalam rangka tasakkuran, asokkor bâdâna sehat, asokkor bâdâna rejekkè, asokkor bâdâna kaamanan. Mandhâr moghâ tarètan sè aniyat ka'dinto èjembhârraghina sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bâdâ sèttong partanya'an sè saongghuna serrèng èlontarraghi. Apa-napa bâdâ larangan memperingati hari kelahiran junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apa-napa mè' sampè' è kampong nèka bânnya' ribut masalah molodhân nèka? Cèng lalambâ' biyasa, ta' ènggi? Nah? Apa lakar bâdâ larangan neng aghâma? Nah, mangkèn nèka parlo èkèdingngaghi, dhân ghulâ lakar biyasa è dhâlem madâpa' pangajiyân nèka bânnè kèng ambâlâ informasi, tetapi terro ingin memperbaiki, terro adhândhâna aghâma sè asallèpon dhâri Allah, kalabân ngangghuy perangkat dhâsar jhughân sè dhâteng dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon sampè' bânnya' partanya'an, "Adhu, mon pas rèya èlarang, rèya èlarang, pas apa sè ollè?" Mon sanèka, nèka partanya'an sè parlo èpèkkèr padâlem nèka. Artèna berarti aghâma kaulâ panjhennengngan dhâri sè asli ampon para' èlanga sè asli, dhârina bânnya' sè ta' asli sè èamallaghi. Sampè' akhèrra arèya èkabâlâ èlarang, arèya èkabâlâ èlarang sanèka. Maka mangkèn torè pèrengngaghi, ghi, Bur. Apa bâdâ larangan neng aghâma, neng syarè'at memperingati kelahiran junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Arè pakona alam. Pancorra èlmo sè asalla dhâteng dhâri Allah, tadâ' ajaran aghâma sè dhâri Allah kecuali mestè lèbât Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakona alam, mon sahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Èghândhèng bi' Allah. Bahkan nèka lo' nèng pèsa nèka. Sampèyan iman ka Allah, tapè ka Rasul lo' iman, kafir. Sampèyan ibadah ka Allah, tapè lo' taat, lo' noro' Rasul jhughân lo' ètarèma bi' Allah. Ghândhèngan. Sampè' Allah adhâbu, "Wa may yuti'ir rasula faqad ata'allah." Sapa taat ka Rasul, noro' amalla Rasul, ya sudah berarti taat ka Allah. Pertanyaan ghi' lo' èjâwâb, ghi, Bur. Apa bâdâ larangan? Adâ', tarètan. Adâ' larangan. Jangankan memperingati nèka, manossa agung, satu-satunya manossa syarè'at sè èotos bi' Allah sebagai nabi dan rasul terakhir, Muhammad bin Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Mè' pas èlarang adâ' emma. Cèrèng Hari Kartini, Hari Sumpah Pemuda, semua manossa sè èpaènga' nèka. Hari Pahlawan, 10 November, Sumpah Pemuda, 28 Oktober, Hari Kartini, 21 April, semua memperingati manossa rèya. Pas Nabi èlaranga dâri dimma? Kan sanèka. Dhâddhi adâ' larangan, jhâ' sala paham. Kan bânnya' sabâgiyân koca'è pakong satèya anti molodhân, bâdâ. Nèka kalèro, maka kèdingngaghi mangkèn palerres nèka. Adâ' larangan. Sè èlarang, kèdingngaghi, sè èlarang menyalahgunakan peringatan Maulid. Sanèka. Dhâddhi molod panèka kan asalla maulid. Mauludun aslina, tapè èobâ maulid, hari kelahiran. Bi' rèng Madhurâ èobâ polè molod, pas kèng ngakan bâriyâ. Sè sala sè di-budi nèka. Dhâddhi maulid peringatan nèka saongghuna bânnè ajaran Islam. Kèdingngaghi. Peringatan maulid nèka bânnè ajaran syarè'at Islam. Ghi' zaman Nabi tadâ'. Kan ngejjhit bânnè padâ iyâ. Èlarang lo èlarang. Ghi' zaman sahabat tadâ'. Nabi nyebbhuttaghi, bâdâ tello' generasi sè palèng bhâghus manossa iyâ. Generasina Rasulullah, sahabat, tabi'in, khairun nas qarni, tsummal ladzina yalunahum, tsummal ladzina yalunahum. È masa nèka, keemasan Islam, palèng bhâghus manossa ca'na Rasulullah, tang generasi, tang bhânjhârân, sahabat, pas tabi'in, adâ' lambâ'. Dhâddhi sekitar 350 taon dâri Nabi baru bâdâ nèka. Dhâddhi, sakalèyan aghi', peringatan Maulud bânnè ajaran syarè, tapa ngamok mon rèng, mon ghilâ èjellassaghi. Mangkana ngenneng ghâllu. Bânnè ajaran syarè'at. Mon ajaran syarè'at ghulâ serrèng ngonca'aghi. Ajaran syarè'at sadhunnya seragam kabbhi. Nyarè dimma mon ajaran syarè'at padâ. Solat Jum'at. Coba lantar ka, mon bâdâ sè ka'empo Malaysia, padâ bi' dinna' solat Jum'at. Ka Messer padâ. Ka Jepang padâ. Sampèyan ngajhi belum tanto nemmo dâ' nèka. Mangka nèka pangajiân penting sopajâ dhâggi' bisa paham. Oh, dhâddhi molodhân jiyâ bânnè ajaran agama, mon ajaran agama Islam molaè Nabi èajhâri bi' Nabi. Ka sahabat alako kaadâ', sahabat adâ' alako, imam sè empa', Abu Hanifah, Imam Maliki, Syafi'i, Hambali, Ahmad bin Hambal, lo alako. Lah, mon ajaran agama Islam seragam. Solat Jum'at nèka nyarè ka kamma sampèyan padâ. È Jepang, è Korea, è Rusia, saompama neng Australia, è Mekkah, è Madinah, Indonesia, padâ. Mon molodhân bâdâ sè endâ', bâdâ sè lo'on. Nyarè Sorbhâjâ apa bâdâ molodhân neng Muhammadiyah lo' endâ', neng Persis lo' endâ', Al Irsyad lo' endâ'. Sè endâ' rèng Madhurâ. Rèng Madhurâ molè sataon sakalèyan teppa' neng dubellâsân. Dhâddhi berarti nèka budaya kowa kebiasaan è sèttong kelompok, bânnè seluruh kelompok Madhurâ. Dhâddhi, mon larangan adâ', sè èlarang menyalahgunakan molod èghâbây ibâdâ. Niyat nyarè ghânjhârân lèbât peringatan satèya teppa' tangghâl 12 ghi' anona. Seluruh masjid ibâdâ'aghi dubellâsân, apa jâ? Sè nyoro sapa? Nyarè ridho Allah terro ollè ghânjhârân sala neng jârèya. Berarti Allah bisa èbâi kaghâbây. Ajaran agama èghibâ dâri Allah dâ' Rasulullah, sè ngalako kaadâ' sahabat bân Rasulullah. Mon Rasulullah alako berarti bânnè. Ayo peringat rèya. Kèng coma ghâbây alat. Tao ghellâ' mangkèn nè. Arè kèng ghâbây alat, ko' ngajhiyâ lèbât satèya rèya. Dâdâ nèka. Nyarè ridhona Allah, apa marènta Allah? Mon sè èparènta Allah, mon sè èkalako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mantanya'aghi orèng Rasulullah bâ' tao bâdâ molodhân. Èjâwâb dâ' remma. Lo' tao Rasulullah, jhâ' tinggal omor 1400 sampèyan. Jhâ' bâdâ molodhân, mè' pas è dinna' cè' kompak, akad andi' otang mon lo' bâdâ'aghi. La dâ' nèka. Nèka alat, ghi' zaman lambâ' nèka sanèka. Orèng Islam aperrang bi' orèng Kristen. Nèka sampè' 200 taon. Sekitar pa' kalè perrang nèka. Akhèrra rèng Islam kala, lambo' lho. Rèng Islam kala, bânnya' kètab-kètab Islam èobbhâr. Lah nèka akhèrra rèng Islam padâ neng-enneng, putus asa. Cè' la kala perrang. Lah nèka prakarsana apa nyamana? Jhân ngajhâni dâri panguasa lambâ'. Arè mènè torot rè matè Islam, da'wa adâ' da'wa rèya. Ayo bâdâ'aghi peringatan kana' tongghâlla sè è Messer rè terror kowa. Padahal sè abâdâ'aghi dâteng orèng Syiah koca'na. Tao Syiah, ghu tao ya. Nah, kèng la Syiah la dâ' la. Orèng Syiah sè abâdâ'aghi dâteng. Rèng Madhurâna kan bânnya' sè noro' Syiah kèng lo' èghâressa. Mon Syiah nèka kèyaèna lo' lum sala. Rèng Madhurâ kan dâ' padâ kan? Nah, kèng satèya la semmo bârâs. Mon nyamana kèyaèna, pas gendheng wali jâ. Lah Syiah dâri, dhâddhi nèrowa sè è Messer, akhèrra èbâdâ'aghi peringatan Molod, tapè tojjhuna bânnè jiyâ, kèng sopajâ membangkitkan semangat kembali, semangat juang kembali, sè pudar karena kekalahan neng Perang Salib. Bâdâ'aghi. Bâdâ'aghi pangajiyân, bâdâ'aghi penjelasan, bâdâ'aghi maca sejarah. Nèka sè asli. Lah, è Madhurâ nèka adâ' ajellassaghi dâ' nèka. Akhèrra sè asalla maulid, ya bâ molod pakè ngakan ghilirân. Ngakan ghilirân, kan acara molod, tao molod. Kèng ngakan berjanji sè èbâca. Adâ' pangajhina, lopot tojjhuna lan. Ajiyâ alat. Alat kaangghuy nerrangngaghi sejarah, alat kaangghuy madâpa' ajaran syariat sè pernah ngajhi teppa' è jiyâ. Arèng jâ' adâ' pangajhina, songgong ka bârâ' ka tèmor. Ya Allah. Arapa mè' sampè' dâ' iyâ? Kèdingngaghi, nèka sabâb duwâ' hal. Mè' sampè' dâ' iyâ Madhurâ, duwâ' hal. Kennèng tèpo duwâ' nè. Pertama, iblis. Kennèng tèpo iblis nè. Ibadah sampè' lowang pèssè nya'-bânnya', biaya rajâ, adâ' pa-apana paghi'. Mè' bâdâ pa-apana cèng lo' ta'at. Mè' ta'at cèng lo' adâ' parènta. Mè' bâdâ parènta mon adâ' conto dâri Nabi. Dhâddhi bâdâ conto Nabi, contona mon bâdâ amalan dâri Nabi berarti bâdâ parènta. Mon bâdâ parènta bisa bâdâ ta'at, bâdâ ta'at bâdâ ghânjhârân. Nèka adâ' ghânjhârân. Tapè somara adâ' rèng jellassaghi. Sabâb duwâ' nèka, pertama iblis, duwâ' al-a'immatal mudhillin. Mon sè ngajhi sato akhèr tao. Al-a'immatal mudhillin. Bânnya' imam-imam agama, kèyaè-kèyaè, olama-olama sè menyesatkan dâ' ajaran agama. Kaulâ bâri' malem ka Mordâjâ ghânto. Wah, bi' orèng acarèta, èngghi bâdâ pangajiyân ghânto. Bertentangan sareng dhâbuna panjhennengngan ka ghulâ. Anapa mè' bertentangan? Ca'èpon kèyaè nèka lo' cokop è masjid tok, tangghâl 12 lo' cokop. Kodhu masing-masing. Bân niyaddhâ kodhu niyat molod. Lha nèka, ta' pas pembelakangè Nabi. Nabi lo' pernah ngajhârin, Nabi lo' pernah nyoro amolodhân, sahabat lo' pernah laksana. Arèya lakar soro niyat molod. Mon lo' niyat molod, sampèyan lo' ollè syafaat. Aduh, macem. Lah nèka, dhâddhi duwâ' nèka. Yang sè partama iblis. Allahumma sholli ala Muhammad. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Saamponna iblis èsoro asojud dâ' Nabbhi Adam, ta' ghellem. Pa' iblis ya ètondhung bi' Allah dâri sowarghâ, pas neng ajunna Allah adhâbu sanèka, "Rabbi bima aghwaitani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin." Iblis neng ajunna Allah, "Rabbi, wahai Pangèran kaulâ, sabâb ajunan ampon netteppaghi bhâdhân kaulâ makhluk sè sessat, makhluk sè kalèro, sè nyèmpang. Maka kaulâ ikrar mangkèn, la uzayyinanna lahum." Kèdingngaghi nèka. Arti bebassa, bi' bhâdhân kaulâ Pangèran, manossa nèka akan dibuat terpesona dâ' amalan-amalan sè nyèmpang. Amalan-amalan sè kalèro èpakatèla indah, dihiasi nè. Amalan-amalan kalèro èpakatèla saè. Sampè' akhèrra èghâbâyyaghi amalan molod nèka sè asalla lambâ' cara, mangkèn dhâddhi amalan sè resmi. Bâdâ nyamana, coba, nyamana apa kana'? Molodhân. Bâktona bilâ? 12 bulân Rabiul Awal. Carana, sènga', lo' ollè laèn cara bi' rèya. Bilâ molodhân kodhu bâdâ wâ'-buwâna. Ayo la tadâ'. Masthè kodhu jiyâ. Bâdâ bâtessa, bâtessa. Ya bulân Rabiul Awal, bulân Rabiul Tsani la adâ' jiyâ. Ghi' bulân Safar adâ'. Seakan-akan amalan resmi. Acara apa jiyâ kana'? Jum'adhân, nyamana solat Jum'at. Bâktona bilâ? Ya neng arè Jum'at kol 12. Padâ kan? Carana dâ' remma, asolat du raka'at bâdâ khotbana. Bâtessa dâ' remma, du raka'at ghi' bhuru bâtessa. Dâ'-padâ'â nèka. Tapè sè budiyân nèka solat Jum'at lakar resmi dâri Allah, syarè'at molaè dâri Nabbhi nèka. Seluruh dunia padâ. Sè molodhân bânnè dâri Allah, bânnè dâri Nabbhi, tapè salondobhân ghâbâyâ manossa, bisa persis padâ bi' ajaran agama, sampè' orèng tertipu. "Wa la ughwiyannahum ajma'in." Iblis asompa neng ajunna Allah, "Pasti aku sesatkan," ngartè sesat. Èpakalèro aghâmana manossa rèya. Setuju. "Illa ibadaka minhumul mukhlasin." Kecuali hamba-Mu, ya Allah, manossa sè ikhlas, yang diikhlaskan. Lah nèka. Maka ngèrèng paikhlas. Dhâddhi artèna orèng sè ikhlas imanna, bertauhid dâ' Allah, iblis lo' tembus, ata'dhu'. Lo' bisa. Maka orèng sè tauhid saè lo' kèra bisa bi' iblis. Nèka tipuan kabbhi nèka. Ghâjâ' bân taon makalowar jutaan. Kantana lho. Paghi' adâ' pa-apana, cèng lo' noro' Nabbhi. Bilâ lo' noro' Nabbhi, lo' taat ka kèngèng nèka nè. Tidak ada pahala tanpa taat. Tidak ada taat tanpa perintah. Tidak ada perintah tanpa contoh amalan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nèka. Bâdâ ghânjhârân è dimma mon lo' taat? Cèng ghânjhârân padâ bi' ridho Allah. Taat ka sapa? Taat ka Allah, dhi. Lha, bâdâ taat è dimma mon adâ' parèntana? Sè èkoca' taat kowa ngalakonè parènta, ajhâuwi larangan. Sabâb parènta mon èbâlik dhâddhi larangan. Soro abhâjâng, berarti sabhâligghâ larang. Dhâddhi bisa cokop ngalakonè parènta, dhi' to' cokop. Meninggalkan larangan padâ bi' ngalakonè parènta. Lah, setiap parènta neng aghâma, masthè Nabbhi kaadâ' sè ngalaksana'aghi. Arè adâ' contona berarti bânnè dâri Nabbhi, bânnè dâri Allah. Dâ' remma. Jhâ' Iblis asompa. Arapa? Polana Iblis calon ka naraka, sopajâ bânnya' kancana. Dhâddhi ghi' bhuru bâdâ ajma'in. Bi' bhâdhân kaulâ Pangèran manossa èpatersessat kabbhi, èpakalèrowa aghâmana sadhâjâ, kacuali sè ikhlas sèttong. Wah. Allahumma sholli ala Muhammad. Penting panjhennengngan marè lo' kalèro to. Arapa sè èkoca' tersesat kowa? Arèya sè èrajâ'aghi molodhân rèya sataon sakalèyan. Padahal sè nyama Rasulullah, mon orèng beriman bân arè odi' è kènto nèka. Rasulullah bâdâ kènto to. Setiap adzan, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." È kènto. Mon maca tahiyat, "Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasul," bâdâ dinna'. Arè bân taon soro kèng ètto. Bhâjângnga, bhâjângnga car-kacèr. Coba pèkkèr, sè èparènta aghâma, solat, laèn solat fardhu, lè. Solat fardhu kan, dhuhur, asar, maghrib, isya, subuh, la tao kabbhi kan? La tao kabbhi kan? Kèng lo' alako. Kèng la tao. Lah, antara sajiyâ bâdâ solat rawatib nyamana noro' bunte' ètto. Mon sabellunna qobliyah, samarèna ba'diyah. Arèya lo' èkalako, coba. Bâdâ solat duha, solat witir, solat tahajjud. Ghunna. Pasana pasa sonnat. Sonnat ghulâ, pasa sonnat bâdâ pasa taonan, bâdâ pasa bulânan, bâdâ pasa mingguwân, bâdâ pasa arèyan. Arèya adâ' èkalako. Mè' pas sè lo' èparènta sè èkalako, cè' sarana. Jhâreng sè nyama ibâdâ neng aghâma Islam la bâdâ jhâ' aghâbâyân. Polana ibâdâ rè ka Allah, sè aberri' ghânjhârân ka Allah, sè ètaati ka Allah, maka bi' Allah èsiyappaghi lan ibâdâ rè bâdâ lè syahadat duwâ', solat, zakat, pasa, hajji, nèka tok sè nyama ibâdâ. Semua ibâdâ neng Islam pastè induk ka nèka. Torè bi' ghuru ghi, èokor ghi. Fi hubbi sayyidina Muhammad. Kan sanèka sampèyan. Lah, mangkana marè tao. Nèka induk ka kamma, mon ibâdâ lèbât ca'-bâca'an, maca Qur'an, maca dzikir, kadhâmpa induk? Duwâ' kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha. Berarti ibâdâ lèbât ca'-bâca'an. Bâdâ ibâdâ lèbât solat, ghi' bhuru. Bâdâ ibâdâ lèbât pasa. Mon zakat, sedekah, induk kadhâmma? Ka zakat, bantu fakir miskin lèbât harta otabâ lèbât tenaga. Lha peringatan molod, induk kadhâmma? Adâ'. Ainduk kadhâmma jâ? Mon sedekah ghi' bhuru ka zakat, aberri' dhunnya. Adâ' induk, berarti mon adâ' induk, bânnè ajaran, mangkana mon terro taowa carana nyarè ajaran syarè'at, adâ' duwâ' nè. Pertama, jhelling induk neng sala sèttongnga sè lèma', syahadat duwâ', solat, zakat, pasa, hajji. Nomer duwâ', Nabi adhâbu, mon terro tao sè syarè'at nèka, "Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin." Bâng noro' tang amalan bân amalla khalifah Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Setiap amalan mon dâri Allah, dâri syarè'at, mastè èkalako sala sèttongnga nèka. Molodhân ghi' bhuru 350 taon samarèna Nabi wafat hijrah. Cè' bânnèna, nè. Adâ' induk, lo' pernah ècontohi Nabi, tapè cè' kompagghâ luar biasa. Kèng ghâllu, kèng pola mè' bisa ètèro, ghi. Pasa taonan, 6 arè bulân Syawal. Mon orèng apasa dâri Ramadan pas ètambâi 6 arè, jâ padâ bi' apasa sataon. Kan nèko, wa. Pas dâggi' tangghâl 9 bulân Dzulhijjah, pasana apa? Pasa Arfah. Pas marèna kènto bulân Muharram, ghin peddhis, pasana apa? Mon sè ngajhi, pasa Asyura, tangghâl 10. Sè Arfah nyapora 2 taon, sè Asyura nyapora sataon. Nèka taonan. Sè bulânan, 3 arè. Tiap tangghâl potè, tangghâl 13, tangghâl 14, 15. Sapa orèng apasa tangghâl potè jiyâ, mon bân bulân 3 arè, berarti Sama dengan apasa sabulân. Mon bân bulân berarti sataon. Arèya kalako sè lakar dhâri sarè'at nè. Bâdâ-bâdâna, bâdâ conto rè Nabi, samèngguwân, Sennèn Kemmès. Arèya lo tersa alako rèya, pas kèng molodhân, kan, dhâlè. Sala molodhân kèng molodhân. Kalèro rajâ nèka lakar. Mala mon è compo', mon è kènto kan molodhân, è compo' bâdâ cocoghân, bâdâ kènto. Bâdâ kèya. La cocoghân jiyâ apa nyocoghi tangghâl? Aduh, Masya Allah. Sanèka. Èghellâ' bi-hubbi sè èkarebbhâghi nèka kan ibadah bâcaan. Ini kemarin ini kan haji, umroh. Lah, sè arèya apasa? Pasa Daud. Saarèya pasa, saarèya bhunten ca'na Rasulullah sè palèng utama ya pasa jiyâ, pasa Daud. Nah, pon masalah pasa. Marèna nèka kan haji, umroh nèka è Mekkah lo' parlo jelassaghi kènto. Adâ' ghunana ta' è, la. Nèka ibadah ghi' bhuru, ca'-bâcaan, "Fi hubbi sayyidina Muhammad nurul huda badrun," apa? Nurul li badril huda mutammam. Aduh, dan ini. Lah, mon ibadah ca'-bâcaan, ibadah dhâri apa? Indung sè kemma, syahadat nèka ibadah bi' ca'-bâcaan bâdâ tello' macem. Pertama, ibadah du'a. Du'a nèka bisa ngala' di Qur'an, sè mènta, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Nomor dua, ibadah lèbât wirid, dzikir. Kèng ghâllu, du'a ngala' di Qur'an, du'a ngala' di hadis, du'a aghâbây dhibi' ca' Madhurâ kèngèng. Padâ ollè ghânjhârân. Nomor dua, kalimat dzikir. Nèka lo' ollè aghâbây nèka, coma ngala' di dua. Qur'an di awal sampai akhir kalimat dzikir. Pas ngala' di hadis sè lakar kalimat thayyibah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, la haula wala quwwata illa billah, panca sholawat, nèka sadhâjâ kèngèng ghânjhârân. Ngarang dhibi' lo' ollè. Sè terakhir kalimat ilmiyah. Mon maca kalimat ilmiyah, lo' nèngghâi wiridin, lo' nèngghâi du'a. Ghâi apa jiyâ? Belajar essèna. Lah, termasuk ghi' bhuru ternyata sè èbâca neng Barzanji nè kalimat ilmiyah. Bânnè wiridin jiyâ. Coba. Mon artèna, è dhâlem cinta ka Rasulullah, adhâbâ nurul huda. Nurul, nurun. Dhinèng bâdâ cahaya. Li badril huda mutammam. Untuk cahaya sè akadheng bulân purnama sè samporna. Coba nèka, essèna napa nèka? È dhâlem cinta Nabi, nèka bâdâ cahaya akadheng bulân purnama sè samporna. Bânnè du'a, bânnè wiridan, cèng orèng sè nolès, yâ. Kan kalimat wirid kodhu dhâri Nabi. Subhanallah dhâri Nabi, Allahu Akbar dhâri Nabi. Arè ghâbâyâ orèng. Mè' paghâi rit-wirid. Ma li habibun siwa Muhammad, khairu rasulin nabiyil mukarram. Engko' lo' cinta ka laènna Nabi. Sè kèng ngoca' dâ' iyâ. Sè èparènta bi' Allah dâremma, du'aaghi Nabi lèbât sholawat. Allahumma, ghellâ' sè èbâca. Du'aaghi Nabi lèbât sholawat. Arè enjâ' kèng acarèta. Engko' lo' cinta kecuali kadheng ka Nabi. Khairur Rasul, palèng bhâghus manossa sè dhâddhi Nabi. Nah, tapè rèng adâ' ajellassaghi artèna lagu ongghuwân kabbhi. Kapan la, ano, pas padâ naddhek kabbhi, mahallul qiyam naddhek kabbhi. Èbâ-tambâi, bilâ teppa'na dhek-naddhek jâ Rasulullah. Adhu, nèka bahaya rajâ nèka. Mon errohna Rasul dâteng èkoca' èkayakènè, nèka bahaya rajâ. Arapa mè' bahaya rajâ? Polana teppa' maca sholawat, bhendher hanya enga' dâ' Allah. Kan mènta, "Allahumma, ya Allah, sholli, aparènga rahmat ajunan, ala Muhammad, atas Nabi Muhammad." Mènta ka Allah nèka. Satèya diiming-imingè errohna Nabi dâteng. Kan sè ngarep pas duwâ'. Mandhâr èkanèser engko', ta' dâ' iyâ ka Nabi. Teppa' ngibâdâ soro ngarep duwâ'. Lo' marèngès. Bân polè, mon èpèkkèr ongghu bi' sampèyan, Rasulullah nè manossa napa malaèkat? Jelas manossa, kan, ghi? Lahir è Mekkah, wafat è Madinah, arajhi ghâdhuwân pottra, padâ bi' sampèyan. Berarti Rasul, bânnè malaèkat. Mon manossa, errohna bârâmpa? Torè la ghu'-ghâghu', Fi. Errohna bârâmpa? Sèttong, kan? Mon erroh sèttong, setiap maca shalawat, rabu Rasulullah, lo' sempat ka kanto Mekkah Madinah, lo' tos-potos nèka. Paghi' ghu'-ghâghu' entar ka talaga. Lè' nèka kan panipuan nèka. Masya Allah. Bân polè, marajal bahraini yaltaqiyan. Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Allah Ta'ala maghili napa? Aèng laot atemmo sanèka bisa lo' lèma campor. Sè apa? Sè accèn bân sè lo' accèn. Bâdâ dinding rèya. Dâ' iyâ kèya orèng matè jiyâ. "Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun." Di belakang orèng matè jiyâ bâdâ barzakh. Padâ ghi' bhuru. Aèng tabâr bi' aèng accèn lo' lèma polong nèka. Nèka barzakh, jhughân bâdâ orèng matè bi' orèng dhunnya lo' lèma polong jiyâ. Sampè' kiamat paghi'. Pas Nabi ghi' akalènjhârân ka pakong ka dânna'. Nèka hadis sè èdhâbuwâghi sanèka Nabi, "Paghi' orèng sè lo' noro' amalla Rasulullah, è bâkto neng mahsyar," mahsyar nè marèna kiamat, nèka paghi' mahsyar orèng akompol kabbhi, Rasulullah ghâdhuwân talaga, istilana danau, napa ghi? Kolla rajâ, kolla rajâ sanèka. La orèng bilâ ngènom kènto', saomorra lo' arjhâng polè. Lho, bânnya' orèng ghânèka. Ca'na Rasulullah, Rasulullah sè acarèta nèka. Bâdâ orèng, sakalompo' orèng ko' kennal ka orèng jiyâ. Orèng jiyâ kennal ka sèngko', berarti dâri sahabat nèka. Sampon nèka kata Rasulullah, èalèngè. Lo' bâghi entar ka Rasul. Rasulullah mator dâ' Allah, "Kènto' sahabat kaulâ, ya Allah, kènto' sahabat kaulâ mèlo èbâghi entar ka nèka." Èdhâbuwi, "Innaka la tadri ma ahdatsu ba'daka." "Innaka la tadri ma ahdatsu ba'daka." Bâ'na Muhammad lo' tao, Muhammad, apa sè èbâ-obâ bi' kaomma samarèna hèdâ tinggal omor. Berarti Nabi napa sè èkalako ommaddhâ lo' onèng. Ngartè? La mon Nabi ghi' akalènjhârân ka kanto onèng, makè ka abi onèng. Èghâlâ, "Innaka la tadri ma ahdatsu ba'daka." Muhammad, bâ'na lo' tao, sampon adhingghâl omor, lo' tao apa sè èkalako sahabat. Ternyata sè èkalako èbâ-obâ. Amalan syariat èobâ, dhâddhi lo' ollè. Orèng sè ngalakonè amalan lo' noro' amalan Nabi, paghi' ècegghâ, entar ka Nabi lo' bisa. Nèka dhindhâna. Polana malanggar. Allahumma sholli ala Muhammad. La sanèka. Ini sè pertama, dhâddhi iblis nèka sampè' menghiasi nèka. Maka ca'èpon Imam Asy-Syatibi, dâ' iyâ jâ nyamana amalan bid'ah. Ampon ngèdhing bid'ah, ghi? Ngèdhing la ampon ngèdhing. Mon lambâ' adâ', kan? Bid'ah dimma adâ'. Kadheng jiyâ. Dhâddhi, "Thariqatun fid din mukhtara'atun tudahi syari'ata tuqsadu bis suluki 'alaiha al-mubalaghatu fit ta'abbudi lillahi ta'ala." Cara ibadah ka Allah è dâlem aghâma Islam, ajiyâ mukhtara'atun, ghâbâyâ manossa. Molodhân nè ghâbâyâ manossa. Bânnè dâteng dâri Allah. Tapè saropa bi' syariat. Bâdâ nyamana, bâdâ bâktona, bâdâ carana, mon tempat tadâ', bâdâ carana, bâdâ bâtessa. Persis, dhâddhi bi' orèng mon teppa' tangghâl 12 lo' bâdâ'âghi, akasa sala. Kan sanèka la pas. Cèng polana bâdâ bâktona. Sampè' dâri Jakarta molè polana onto' dubellâsân. Adhu, macet è empong, polana dubellâsân. Sè nomer duwâ', nèka iblis nèka ghi' bhuru. Sè nomer duwâ', al-a'immatal mudillin. Bânnya' kèyaè-kèyaè yang menyesatkan. Ghi' bhuru nè. Orèng lakar soro niyat, mon è masjid tok lo' cokop. Kodhu masing-masing ngabâdâ'aghi. Sabâb bânnya' songgong lepas. Mangkana orèng bânnya' sè sanèka, engko' taon sè ghâlluwân otang ghi' lo' marè, ya la dâpa' molod polè, naghina otang polè. Lha, èsoro sapa jâ, lè? Tapè kompak karna kèyaè nèpo. Nèpo. Lo' èpajellas ka dânggi' bhuru nèka. Kaulâ sè sampè' jâ-ngajâ ka kanto polana anto ajellassaghi kènto. Èstona. Bi' kaulâ karè kabâr, engko' mangkèn èonjhâng onto' ngakanto, lo' entar engko'. Mon bâdâ dâ' iyâ, engko' bisa ajellassaghi. Mangkèn kakanan aterraghi bi' ka bengko, èkakanè bengko. Èngghi. Walanda nèka nè jarang orèng ajellassaghi. Dhâddhi simpang siur, bâdâ sè ngalarang molod. Adâ' larangan molod. Sè èlarang bâli niyat nyarè ghânjhârân lèbât peringatan nèka. Coma cè' pon kèyaè ghi' bhuru kèyaè sè a'immatal mudillin nèka, sanèka. Coba pèkkèr sampèyan. Nang aghâma nèka bâdâ sè èparènta, bâdâ sè èlarang. Bâdâ sè lo' èparènta, lo' èlarang, molod nèka. Èko, adâ' nèka, no? Nah, pas polè torè pèkkèr sampèyan. Orèng sè abâdâ'aghi molodhân karna cinta ka Nabbhi. È dâlem essèna sadhâka. Èlarang apana? Essèna sadhâka, sholawat, coba pèkkèr. Apana jâ sè malanggar jâ apana? Ngartè sampèyan? Nah, ampo bâdâ pangajiân sanèka. Èngghi. Coba pèkkèr, kèng cinta ka Nabbhi, lo' nangghing dalil nèka, sè kèng cinta ka Nabbhi. Bhender napa lo' bhender? Masya Allah. Sanèka tarètan, ghi. Kan bâdâ neng Qur'an bâdâ, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, wa ma nahakum anhu fantahu." Apa bi' Nabbhi sè èsampayaghi, sè èpadâpa', tarèma jiyâ. Sè èlarang Nabbhi, ambuin. Nabbhi ghellâ', hadis ghellâ', "Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidinal mahdiyyin." Mon amalan sè dâri Allah, noro' tang amalan, pas noro' amalan sala sèttongnga khalifah sè empa'. La buntong hadis nèka terros, "Wa iyyakum wa muhdatsatil umur, fa inna kulla muhdatsatin bid'atun, wa kullu bid'atin dhalalah." Berarti amalan syariat orèng kalèma nèka Rasulullah, Abu Bakar, Omar, Osman, Ali. Kodhu èamallaghi nèka sala sèttongnga nè. Di luar jiyâ, bid'ah sè èlarang, sènga' bâ'eng, jhâ' ngamallaghi amalan sè nyar-anyar. Sabâb bilâ amalan anyar laènna amalan orèng sè empa' jiyâ, sè lèma', ajiyâ bid'ah nyamana. Mon bid'ah jiyâ tersesat. Tersesat ku napa? Merasa benar di jalan salah. Jhâ' engko' kèng cinta Nabbhi, kan sanèka dhi' rencanana. Allahumma sholli ala Muhammad. Bhender. Coba pèkkèr nè. La ghellâ' dâ' pèkkèr ghi. Pèkkèr pamantep mangkèn. Neng kènto' bâdâ sadhâka, kan sadhâka terro ghânjhâr, ta' ènggi? Sedekah è dâlem Islam harus diamalkan sesuai ghi' aslina zaman Nabi. Sedekah èamallaghi sesuai aslina zaman Nabi. Apa sedekah jâ? Bâgi dâ' orèng malarat sè bhuto, sè manfaat ka orèngnga. Artèna, sedekah sè èbungkos lèbât tradisi ajiyâ bid'ah. Sabâb apa? Bilâ tradisi ghâbây bungkossa sadhâka ghellâ', sadhâkana lo' èbâca. Ghi' lo' ngartè sampèyan? Èkanè sedekah. Tapè sè èsalameddhi kandungan 4 bulân. Kandungan 7 bulân. Molodhân. Apa? 40 arèyan. Satosan. Sataon, 2 taon, 1000. Bâdâ? Ah, kan nèka, coba pèkkèr. Sedekah è dâlem. Tapè bilâ sedekah èbungkos bi' jiyâ, sedekana èlang. Bâdâ acara apa kana è bengkona abi? Molodhân. Bilâ bengkona sè amolodhâ, èlang sedekana. Lo' aniyat sedekah, tapè niyat kènto malaèkat paghi' sè bingung. Sampèyan amal sampèyan sabbhân taon, ghi' kènto. Molodhân sampè' jutaan mane pèkkèr, ghul jhâ' molaè ghi' kènè' amolodhân, sarè bi' malaèkat, mangkèn-mangkèn ghâllu. Napa sampèyan molod? Nèka bâdâ syahadat duwâ', pasa, zakat, haji, molod, adâ' daftar, iku malaèkat, jhâ' lakar adâ'. Adâ' ghânjhâr. Adâ' nèka. Sampèyan nèka, napa? Asadhâka napa? Kandungan 4 bulân. Nah, ghilâ. Mèlana termaso' orèng kapatèyan, mon bisa sadhâkaè bân arè mon andi' pèssè. Jhâ' mètong. Mon mètong 40, 100, nèka berarti bâdâ sè èta'adhi salaènna Allah. Torè, terro ghânjhârân dâ' dimma mon lo' ta'at ka Allah? Mè' ta'at ka Allah, jhâ' lo' marènta 40, 100 jiyâ. Mangkèn la bâdâ cara sanèka. Acara napa è compo'? Èngghi èstona ollè 1000-na rèng jennat. Ah. Sala 1000-na ghi' orèng jennat. Ya? 1000-na rèng jennat. Loh, kan lo' kèngèng mon ghi' bâdâ 1000-na, bhunten lo' èpateppa'. Contona kan lalèbât 3 arè. Makè dâ' nèka mon ghi' mètong. Mon ka Allah ikhlas, fad'uhu mukhlishina lahuddin, nèng ka Allah nè. Pa'ikhlas ka Allah ibâdâna jiyâ. Ghellâ' kan Iblis sè tako' mon ikhlas. Sè ikhlas, amallaghi amalan syarè'at jiyâ sesuai aslina ghi' zaman Nabi. Maka jhâ' bungkos lèbât tradisi, jhâ' lèbât kandungan 4 bulân, kandungan 7 bulân, 40 arèyan, sataon, 2 taon, 1000, pas holan bân taon, ta' osa nèka. Jhâ' ka niyat nèka. Lamah niyat sadhâka karna Allah, terutama bagi dâ' orèng sè bhuto. Pertama, sè nomor dua, jhâ' gandhèng. Amalan syarè'at jhâ' gandhèng. Bi' amalan syarè'at laèn, makè padâ amalan syarè'at ghi' zaman Nabi lo' gandhèng, jhâ' gandhèng mangkèn. Bâdâ kènto, mon adzan, "Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, Allahumma sholli ala Muhammad ya karim." Allahu akbar, Allahu akbar. Bâdâ. Lah nèka. Dhâddhi tasbih nèka èparènta neng tasbih, maca tasbih nèka. Adzan jhughân èparènta, jhâ' gandhèng mon ghi' zaman Nabi lo' ègandhèng. Bilâ ègandhèng dhâddhi amalan anyar. Kadhâng ghi' bhuru nèka ghi. Kan sadhâka la kalebâ ghi' zaman Nabi. Tapè molodhân adâ'. Nèka kèng bânnè amalan syarè'at. Nèka padâ amalan syarè'at lo' kèngèng mon ghi' zaman Nabi lo' ègandhèng. Polè mara abhâjâng. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Pasalaman. Bâdâ kan? Lha nèka bânnè asalam nè parènta saongghuna. Mon ghi' bhuru atemmo padâ Islam, mosofaha salam lakar. Tapè jhâ' gandhèng bi' solat. Bilâ gandhèng bi' solat, ros-terrosan, akhèrra sampè' orèng nyimpullaghi, "Oh, mon mara abhâjâng kodhu asalam." Pun ta' kèngèng dâ' nèka. Dhâggi' mon asalam, otabâ sabellunna solat. Bânnè èlarang asalaman. Lha, kadhi nèka sè pas lo' ollè ngajhi è attas kobhurân. Arapa? Nabi nyontoè lo' dâ' iyâ, lo' ègandhèng. Nabi èsoro adu'a, mala lo' lèngghi du'a sakejjhâ' pas palèman. Mon maca Qur'an, è bengkona è masjid. Èlarang dâ' remma, cè'. Padâ nèka dhi'-andhi'na. Èlarang dâ' remma mangkèn maca Qur'an, cè'. Ca' padâ ghellâ' molodhân. Cinta ka Nabbhi, asadhâka, maca sholawat, dimma sè èlarang? Lo' èpèkkèr, "Iyyakum wa muhdatsatil umur." Sènga', bâ'eng jhâuwi amalan anyar laènna amalla orèng kalèma. Rasulullah, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, laènna jiyâ. Berarti anyar jiyâ, jhâuwi jiyâ. Sabâb jiyâ tersesat jiyâ. Merasa benar di jalan salah kan sanèka. Ah, dhâddhi mon ghi' zaman Nabi lakar lo' èghândhèng, mangkèn jhâ' ghândhèng. Ghulâ serrèng nyontowaghi sanèka. Bhâjâng rèng matè. Bhâjâng orèng matè èparènta napa lo' èparènta? Lah, bhâjâng untuk rèng matè èparènta. Adzan untuk abhâjâng èparènta napa lo' èparènta? Èparènta'aghi. Pacampo. Lo' ollè. Polana Nabi lo' macampo. Salat jenazah adzan ghâllu, otabâ aqomat ghâllu, lo' ollè. Arapa? Nabi lo' dâ'iyâ. Dhâddhi Nabi mon aziarah lo' maca Qur'an. Jhâ' sala paham maca Qur'an pas lo' ollè. Moso engko' èsèksa bi' Allah karna kèng maca Qur'an. Lo' kèra èsèksa, tapè lo' noro' Nabi, sampèyan lo' ta'at ka Allah, èsèksa bi' Allah. Lo' ta'at ka Nabi berarti lo' ta'at ka Allah, membangkang dâ' parèntana Allah. Oh, ngghi. Aduh, mè' lesso. Mangkèn sè ampo ètanya'aghi orèng nèka polè. Terakhir nèka. Kadhi napa carana mon bhâdhân kaulâ èonjhâng dâ' amalan bid'ah? Padahal sè ngonjhâng tatangghâ otabâ kaluwarga, lo' hadir dâ' remma, hadir dâ' remma. Terro onènga. Nah, terutama santrè nèka. Kan lakar rèpot. Nèka torè kèdingngaghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka korang lebbi bâdâ empa', ghi. Sè partama, panjhennengngan harus tegas, jelas ka masyarakat. Jhâ' amalan bid'ah lo' endâ', tapè adukung amalan sunnah ko syarè'at. Sunnah nè macem ma'nana bâdâ lèma'. Mon orèng ngoca' jhânggu' jiyâ, ngobu jhânggu' jiyâ sunnah Rasul. Akèka jiyâ sunnah Rasul. Sè èkarebbhâghi nèka ènto syarè'at Allah. Ahlus Sunnah wal Jamaah. Berarti orèng pengamal syarè'at. Mon dâ' nèka, Islam nèka na' dhâsarra Alkitab was Sunnah. Sunnah kan? Alkitab ko Qur'an, As-Sunnah hadis. Ghi' bhuru, "Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin mahdiyyin." Ajâ amalan. "Man sanna sunnatan hasanah," sapa orèng jhân ngajhâri amalan sunnatan hasanah, ajâ nyamana, napa nyamana? Amalan. Bâdâ sunnah, bhâjâng qobliyah dhuhur, ba'diyah dhuhur, sholat duha, sholat tarawih, sholat tellasan, jâ kèna hokomma sunnah. Sunnah hukum. Hukum. Bilâ èkalako èghânjhâr, ta' èkalako ta' dhusa. Nèka sunnah. Bâdâ polè, wajib sunnatullah jâ kèna. Sunnatullah, hukum tetap sè berlaku neng alam. Bilâ bâdâ orèng ngandung, masthè jiyâ bâdâ sè ngèssè'è. Onjhâ' engko' kèng la pa' moro ngandung, dhi', lo' kèra. Adâ' iyâ. Bâdâ sè ngèssè'è. Maka mon ojhân kana, ghu bâdâ ondhem satèya, kèng ojhân lo' kèra, masthè bâdâ ondhem. Ajâ hukum tetep. Lo' mungkin mustahil bâdâ rèng ngandung adâ' sè ngèssè'è jâ. Lo' mungkin ojhân jâ tadâ' ondhem. Ajâ lakar hukum. Ajâ nèka sunnatullah. Hukum tetap yang berlaku di alam sebagai ketetapan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ghi' bhuru kodhu tegas. Mon anging-dunging sampèyan lo' endâ' ka bid'ah, sampèyan endâ' dâ' sarè'at, bân arè nging-dunging. Dhâddhi orèng tao akhèrra. Tong ghellâ' lo' aroko' nè. Kan bâdâ dhâng-kadhâng adu'uman roko'. Oh, jhâ' bâgi ka tèmor, jhâ', santrè Pakong lo' karendhâ, jhâ'. Dâ' nèka èkennal, èsaksè'è kasaèna bi' orèng. Nomor dua, mon bâdâ onjhângan sampèyan lo' hadir, aniyat lo' hadir, bengkona tarètanna kandhâna. Sè saè èntarè ka adâ' sabellum acara. Arèya Ka' dhi, Ka'. Engko' songghuna secara pribadi ka dengko' rè padâ adâ' règhâna, Ka'. Kèng coma engko' rè èbitong santrè, otabâ engko' èbitong ustad. Bilâ engko' hadir dâ' dâ'iyâ, engko' sama dengan ngèdhi nè. Coba santrè Pakong bhâi hadir, bisa dâ' iyâ. Dhâddhi ko' saporana mon onjhângan dhi', Ka'. Lagghu engko' lo' bisa. Engko' acarana laèn. Otabâ entar kapan marè dhuli entarè. Nèka. Lakar berrâ'. Nomor tello', buktèyaghi. Ketika bâdâ acara bânnè bid'ah. Satèya acara walimatul urus kan bânnè bid'ah. Satèya acara takziah orèng kamatèyan bânnè bid'ah. Dhâddhiyâ pakadâ'. Sopajâ orèng tao, engko' lo' kèng bâji' ka orèngnga, engko' lo' kèng bâji' ka tatangghâ. Tapè kèng amalan jiyâ engko' lo' bisa. Mon amalan laèn engko' kadâ'. Pasopan ka orèng, sanèka, ramah ka orèng, suka manolong, sadheng bâdâ rèng matè, kaadâ' bhâjângaghi bhender dâ' nèka. Lha, mon pas lo' jelas sanèka, dhâddhi artèna ketika kita tidak hadir, èmaklum bi' orèng. Sapa kana' lo' anu? Oh iyâ, jhâ' lakar anti dâ' iyâ. La kan pas maklum orèng. Alas, è. Manabi ghi' ento' bisa èkalako bi' santrè, maka santrè bisa adâ'wa bil hal. Bisa bârdâ'wa ngajhâk ka orèng, jelas ka orèng sè èlarang bân sè lo' èlarang aghâma. Arèya santrè pura-pura ngoneng-neng lo' endâ', tapè begitu onjhâng dâ' iyâ hadir kabbhi, kabur ka orèng. Kabur, sè èlarang kemma adâ'. Padâ remmang-remmang kèya. La onjhâng berri', dhujân kabbhi. Mon neng haram halal sè èdâ' nèka, lo' jelas. Ghulâ mangkèn è Pakong nyaman. Mon bâdâ dâ' nèka la lo' èonjhâng ghulâ. Jhâ' la ka lo' kèra hadir. La tao jhâ' lo' endâ'. Ghulâ sampè' sanèka, mungkin kalabân amalan kènto' sampè' ka akhèrat mandhâr lo' atemmowa. Mon matè kadhibi', tarètan, èpatako' ka manossa, sèng untuk majelas. Panjhennengngan lo' osa ngalarang orèng, tapè dengan tidak hadir bhâi sudah jelas ka orèng. Berarti ada, wah. Pon, ghi. Nèka bâdâ pertanyaan, akadhi ponapa hokomma menghadiri ibadah tradisi? Ghellâ' la marè berarti, kan? Ghi buru nèka. Dhâddhi, langkong saè pajellas ka orèng, entar sabellunna arè dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Nah, dhâddhi ko' lagghu' kèng mon lo' katon jhâ' engko' ustad, è dinna' engko' la ngabâlâ bid'ah jâ paghi' hadir. Lah, kabâlâ. Nomor napa? Apakah termasuk dosa besar orèng sè mengerjakan amalan bid'ah? Iyâ, dosa besar. Dosa besar. Arapa? Polana sè nyama ibadah dâteng dâri Allah. Dâpa' dâ' Rasulullah. Arèya amalan anyar èmaso'aghi ibadah. Berarti co-ngoco ka Allah. Maka sampè' èdhâbuwâghi, orèng bid'ah jiyâ, canggih buru, bilâ amalan bid'ah, amalan syarè'at èbungkos bi' amalan tradisi dhâddhi bid'ah, arèya syarè'addhâ èlang. Adâ' rèng niyat asadhâka, tapè sè bâdâ niyat molodhân. Niyat apa? Pa' polowan. Bâdâ polè dinna' matoro' na'-kana' iyâ, tettel. Lè, adâ', sadhâkana adâ'. Lo' èbâca, mangkana innamal a'malu binniyat. Sanèka. Dhâddhi sampè' ca'na Imam As-Sauri sanèka, "Al bid'atu ahabbu ila iblis minal ma'siyah." Bid'ah jiyâ, iblis palèng senneng, lebbi senneng tanimbang ma'siyat. Mon iblis kan terro malangghâr tok orèng, ta' ghi? La palèng senneng iblis bilâ orèng ngalakonè bid'ah. Arapa? Polana lo' nangghing kontrol polè. Lo' kèra atobhât, jhâ' rèng ca'na dhibi' ngalakonè amalan saè. Orèng laèn adâ' amolodhân, ko' amolodhân. Kan nèka. Dhâddhi ca'na Iblis, lo' nangghin kontrol polè, jhâ' aman ko', jhâ'. Mangkana ko' èsebbhuttaghi apa? MSM. MSM. Apa jâ? Murid setan mandiri. La dhâddhi morèdda sètan sè mandiri, lo' kèra atobhât sampè' matè jâ. Tapè mon orèng maksiat, orèng nyambung, orèng ngèco', ampo atobhât mon la towa. Dhâddhi ca'na Iblis lo' aman ko', tapè mon santrè sè bid'ah rèya terros jâ. Èko, Pak. Nomer tello', ghi. Apakah dapat pahala orang yang mengerjakan peringatan? Padâ bi' ghi' bhuru saongghuna. Adâ' pahalana orèng sè ngamallaghi amalan maulid. Lakar niyaddhâ nyarè ghânjhârân lèbât molod. Lèbât maulid. Ghânjhârân adâ'. Mè' koca' tadâ' dâremma? Polana adâ' ta'at. Mè' ta'at polana adâ' parènta. Mè' bâdâ parènta, cèng adâ' conto dâri Nabbhi. Sanèka. Apakah benar ketika membaca berjanji atau membaca sholawat, erroh Nabbhi marè ghi' bhuru ghi? Hadir. Dhâddhi adâ' erroh hadir nèka. Nèka penipuan nèka. Ghellâ' immatal mudillin nè. Bisa kacau nèka, bisa sirik orèng. Cè' orèng kèng rèya, bhâi abhâjâng, senneng, bâdâ rèng ngajhi, èkacella' orèng senneng. Allah la ta' narèma èkoca' sirik, apa polè sengaja ngarep. Nabbhi du'aaghi, maka paghi' sè ollè syafaat orèng sè ikhlas tauhid. As'adun nasi bi syafaati yaumal qiyamah man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, nèka dhâbuna Nabbhi. Paghi' orèng sè palèng ontong ollè tang syafaat, orèng sè la ilaha illallahna ikhlas dâri atèna jâ. Bânnè orèng sè amolodhân. Apakah membaca sarakalan? Ghi' bhuru marè termasuk membaca sholawat. Neng sarakalan nè sabhârâng è dâlem polana essèna. Acampor sholawat, coba sampèyan. Lambâ' sè èbâca, "Anta syamsun, anta badrun." Nèka ka Rasulullah, "Rasulullah, kau matahari, kau rembulan." Napa nèka? Lah, iyâ. "Wa atakal udu yabki, wa tadallal bayyadaika." Kaju dâteng dâ' panjhennengngan sambi nangès. Menghinakan diri di hadapan panjhennengngan. Napa? Bânnè du'a, bânnè dzikir, apa jâ? Puisi. Por-campor è dâlem. Sajân ghi' bhuru, "Anta nurun fauqa nuri." Torè pèkkèr, bhâi. "Anta nurun fauqa nuri." Kau cahaya di atas cahaya. Kan èkoca' sirik neng kènto. "Anta nurun fauqa nuri." È Qur'an, "Nurun ala nurin." Sè padâ Allah. Cahaya di atas cahaya. Nèka, "Anta nurun fauqa nurin." Kau cahaya di atas cahaya. Padâ bi' sè padâ Allah. Kèng coma sampèyan lo' ngartè ma'nana. Nah? Kan nèka. Lambâ' lo' èkabâlâ. È Pakong bhâi lambâ' bilâ adzan maca abdâ'. Abdâ' nè bânnè wiridan, bânnè du'a, tapè kalimat ilmiyah, mon terro ollèya ghânjhârân, bâca sè è dâlem ma'nana. Aghâbây wiridan, bân, "Abda'u bismillahi wa ya adâ' pa-apana. Tong ghellâ' nèka èambuwi bi' ghulâ Pakong sanèka. Bagaimana hukumnya seorang istri mengatur kehidupan seorang suami? Dari segi ekonomi, kehidupan seperti sementara di dalam hati, di dalam hadis, "La yuflihu qaumun wallau amrahum imra'atan." Iku, ghi. Imra'atun, ghi. Iyâ, lakar lo' ollè. È dâlem rumah tangga nèka pimpinan orèng la suami dhâddhi pimpinan. Saompama panjhennengngan, saompama lho, lakèna Kan mon è compo' nèka kadhâng sè binè' majhâdhi'in. Sè binè' majhâdhi'in. Bânnè majhâdhi' ongghu, majhâdhi' pon-popon. Pas sè lakè' ponakana. Arè makè la, mon nyama lakèna makè la ponakana jhâ' congguwaghi. La ollè dhâddhi rumah tangga ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, lakar rèng lakè' sè dhâddhi pimpinan. Rèng binè' sè èpimpin, sanèka. Kodhu dâ' nèka. La bilâ sè binè' nèka dhâddhi pimpinan, nèka goncang rumah tangga. Rèng lakè' lo' ghâ narèma. Rèng lakè' diciptakan oleh Allah, lèkan ngator tok. Dhâddhi rèng binè' jhâ' tersinggung mon rèng lakè' ngator, lakar ècipta'aghi dâ' nèka. Rèng binè' diciptakan oleh Allah lembut. Perasaan tok sanèka. Dhâddhi artèna ngator rèng lakè' ta' adâ rèng binè' merupakan ketenangan rumah tangga. Toraè sampèyan mon lo' parcajâ. Rèng binè' sè taat ka suami, sè lakè' bijaksana, adil, rumah tangga bagus, tenang dâ' keluarga nèka. La mon sè binè' bertindak seperti ngator, seperti rèng lakè', sè lakè' lo' ghâ narèma. Goncang rumah tangga nèka. Lo' tenang odi' sampèyan. Makè bhâjâng lo' tenang. Jhâ' lakar dâ' nèka. Dhâddhi, ta' adâ rèng binè' ketenangan untuk abâ'. Tapè rèng lakè' sanèka jhughân tè-ngatè. Rèng lakè' kodhu adil, kodhu bijaksana. Saompama sè lakè' ka pasar, sè binè' la amassa' è dissa', sè nyèyappaghi ma' ngana'. Samponna dâteng, wa' sè ngakana, "Enjâ' wa' marè ghi' buru marè ngandhâ'. Ngandhâ' è restoran." Sè binè' lo' èghibâ'aghi. Sè binè' pagghun gherrâng, saompama. La nèka kan lo' adil. Mon lakar ngakan sanèka sampèyan bungkossaghi sè binè', cèng padâ manossana kèsa. Andi' parasaan, sè binè' sè, coba sampèyan mon sè binè' tadâ' sampèyan dâri pasar, dâpa' ka bengkona, nasè' ghi' lo' massa', bherrâs anu, sasassa ghi' bengkalai, ta' nangghing bâ-kombâ dhibi'. Arè enjâ' molaè langsung bèrès. Sè tana' bâdâ kan sanèka, kerja sama. Dâ' iyâ kèya, sè binè' mentang-mentang padahal sè nyarè ekonomi suami, kan sanèka. Lah, dhâddhi salèng lakar la, napa? Lakar la lajâna nèka. Lakar kodhu sanèka. Sè binè' kodhu dhâddhi ra'yat, parkara kèng nyombhâng pendapat, nyatorè makè sè lakè', mon sè binè' cè' rèpot, bhânto lo' anapa. Orèng sè lakè' asaka' sè binè' nèrtèr kan lo' anapa. Sanèka. Mon pas sè binè' tok pabâ-kombâ, sè alakonè lo' èbhânto sakalè, dissa' polana bânnè lakona rèng lakè'. Mon budhu kan sampèyan kèya sè rogi. Mon binèna budhu. Nah. Bhânto. Sanèka. Mala Rasulullah adhâbu, "Jhâ' sakèng manossa bisa nyembhâ padâ manossana, orèng binè' bi' engko' èwâjibhâghi nyembhâ asojud ka soamèna. Jhâ' sakèngnga ollè. Sabâb la ollè sakèng dhârina hagghâ rèng lakè' luar biasa." Mon rèng lakè' sampè' tèdung è lowar, marghâna sè binè' lo' ta'at, maka samalem èlaknat bi' malaèkat rèng binè' nèka. Lo' kèra nemmo sennengnga. Mangka jhâ' hianat rèng binè' dâ' soami, polana Allah sè ta' tarèma dhâggi'. Dâ'-padâ bi' rèng seppo ngadhebbhi ka rèng seppo. Èngghi nèka, dhâddhi mon sè binè' ghâbây pimpinan, lakar lo' beruntung nèka neng hadis. Kaom lo' kèra untung mon èpimpin orèng binè' sanèka. La ollè, makè dâ' remma orèng binè' la ollè, la ollè anu. La ollè ngadâ'ân bi' soami mon masalah rumah tangga. Sè binè' dhâddhi kalèbun, sè lakè' lo' dhâddhi kalèbun. Jhâ' ator neng rumah tangga lakar bilâ palèman dâ' compo' èngghi sè pimpinan suami. Bolehkah membaca Fatihah, surat An-Nasr, Al-Falaq, napa sè èkarebbhâghi nèka? Setelah wiritan solat selesai. Bâdâ ponan tarètan. Nèka kan khilaf ulama'i. Orèng marèna solat kan biyasana panèka adu'a èpimpin. Marèna solat. Mon Rasulullah marèna solat sanèka, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," samponna ghi, pas langsung maca istighfar tello kalè. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Palèng sakonè' nèka Rasulullah pas jâgâ, adâ' èpimpin. Arapa mè' bâdâ orèng sè mimpin du'a imam marèna abhâjâng? Polana nèka, adu'a duburi kulli sholatin nèka lho. Ngartè dubur? Nah, dubur ngartè? Dubur. Di-budina sampèyan dubur. Orèng ngartè'an bilâ dubur, duburi kulli sholatin, è di-budina solat, berarti mon dubur ghi' dâlem solat. Dhâddhi, solat nèka artèna kan du'a emponan. Solat nè du'a saongghuna. Dhâddhi, dâ' remma è dâlem solat pabânnya' du'a neng tahiyat terakhir, du'a neng jiyâ lan. Kan bânnya' du'ana. At-tahiyatul sampè' terros. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Allahumma inni a'udzubika minal ma'sami wal maghram. Du'a bânnya'. Dhâddhi marèna abhâjâng ella jhâ' la mara du'a kabbhi jâ. Marèna abhâjâng apa? Maca ghi' buru wirid. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Tutup bi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Dâ' nèka. Nèka mon pas èghândhèng langsung maca Assalamualaikum, Al-Fatihah, lo' kèngèng nèka. Oh, lo' anapa? Contona sanèka bhâi. Kaulâ sehat. Mon maca subhanallah 33 lo' sah. Kodhu maca 100, saompama ya. Pon marè abhâjâng kaulâ subhanallah 100 bighi', alhamdulillah 100 bighi', Allahu Akbar 100 bighi'. Nèka lo' kèngèng. Arapa? Bitongan dhi Nabi la masthè 33. Bâdâ-bâdâ sè 10. Mon maca 100 lo' ollè. Parkara dhâggi' iyâ marè 33 marè, maca makè 1000, 100 lo' pa, 500 lo' pa-apa. Kèng jhâ' pacampo. Artè? Kèng dâ' nèka sè èkaro, jhâ' pacampo. Makè la pèlak sampèyan jhâ' maca ghân 100 lo' ollè lakar. Polana Nabi sanèka, tong ghellâ'-ghellâ'. Apa èlarang maca Qur'an? Enjâ', kèng jhâ' papolong bi' ziarah kobhur. Polana Nabi la nyontoè. Siti Aisyah atanya, "Rasulullah, mon bhâdhân kaulâ entar ka kobhurân dâ' remma?" "Arèya bâca rè, 'Assalamualaikum ahlad diyar.'" Dâ' iyâ, bânnè maca Qur'an. Èkowa. Mon Qur'an ètangghuy bengkona, panyangghuy larang nèka. Lo' anapa nèka? Marèna nèka, mon langsung, "Assalamualaikum," pas langsung Al-Fatihah, lo' bisa. Polana Nabi lo' sanèka. Mon Nabi istighfar tello kalè, "Astagfirullah," nèka tok pandâ la, "Astagfirullah." Ta' bâdâ orèng la, "Astagfirullah, astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illallah," otabâ, "Allahumma anta rabbi la ilaha." Lo' sanèka mon Nabi. Mon nora' Rasulullah, lè. "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Nèka dâ' nèka tello kalè. Pas lo' ngajhi dâ' remma pas terro bhendher ka Allah. Lakar lo' bisa. Mangkèng du-ghendu'na abhâjâng kabbhi bisa. Bagaimana pandangan Islam jika keluarga, apa dia? Termasuk istri yang beda pandangan pendapat tentang, apa? Tentang apa ya? Hah? Furu'iyah. Tentang furu'iyah, ya, nèka èstona bânnè coma keluarga tok, makè bi' orèng laèn, mon tentang furu'iyah, ngartè furu'iyah sè èkarebbhâghi? Kan bâdâ hukum usul. Hukum usul bâdâ 10 kèsa. Lèma' sè èlarang, lèma' sè èparènta rukun Islam, lèma' sè èlarang. Ngarosak agama, ngarosak akal, ngarosak harta, ngarosak nasab, ngarosak hidup. Rè usul, ta' ollè bhidhâ, polana è Qur'an padâ. Tapè mon masalah furu'iyah, asholat soffu. Bâdâ sè ngangghuy qunut, lo' ngangghuy qunut, lo' pa-apa. Èpakong sanèka mangkèn. Imam aqonot, aqonot. Imam lo' aqonot, lo' aqonot. Ta' osa sojud sahwi, mangkèn niyat. Wah, ngamok, coma kèng lo' aqonot. Terros dâ' nèka lo' ponapa? Tèngghu èpakong, bebas. Polana napa? Konco' furu'iyah ko konco'. Lo' kèra padâ jiyâ, imam sè empa' lo' padâ jiyâ. Imam Hanafi lo' aqonot, Imam Maliki lo'. Mon Imam Maliki aqonot, tapè sabellunna ruku'. Ghi' lo' aruku' aqonot ghâllu. Imam Syafi'i marèna ruku'. Imam Hanafi lo' aqonot. Ngamok dâ' remma jhâ' la padâ. Sè lo' asobbhu jiyâ sè parlo ètortor jiyâ. È karo kèng lo' aqonot, la tongghul lagi buru maca sholawat, bâdâ sè ngangghuy Sayyidina, bâdâ lo' ngangghuy Sayyidina, apa jiyâ? Coma mènè pèkkèr sanèka lho. Paghi' neng ajunanna Allah sanèka. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, kan mon NU kodhu Sayyidina. Muhammadiyah lo' endâ' Sayyidina. He? Coba, paghi' maju ka adâ'na Allah, tanya'aghi. Eh, NU. Sè dâ' remma mè' bâdâ Sayyidina, èngghi kènto ngagungngaghi, moso' mat Muhammadin. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nèka Rasul, dhâddhi dân kaulâ Sayyidina Muhammad. Maksodda dâ' remma ngagungngaghi. Oh, bagus, kaè kowa. Pas dâteng Muhammadiyah. Sè dâ' remma mè' adâ' Sayyidina nèka. Èngghi kènto sami'na wa atho'na. Ajunan, apa? Rasulullah sè ngajhâri adâ' Sayyidinana. Sadhâjâ neng hadis adâ'. Dhâddhi kaulâ sami'na wa atho'na adâ' kènto. Bagus. Padâ dâteng kabbhi. Muhammad, ya' rè, sèttong arè maca sholawat bâdâ Sayyidina. Niyat ngagungngaghi. Sè sèttonga lo' ngangghuy Sayyidina, hèdâ ngajhâri sè kemma, Muhammad? Èngghi sè adâ' Sayyidinana. Bhendherrân sajiyâ lepas. Niyat ngagungngaghi, tapè lo' ta'at. Padâ bi' mangkèn niyat cinta ka Rasul, tapè lo' ta'at. Molodhân Nabbhi lo' toman. Padâ remma jiyâ. Niyat cinta, tapè lo' ta'at. Niyat ngagungngaghi, lo' ta'at. "Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ilallahi wa rasulihi liyahkuma bainahum ayyaqulu sami'na wa atho'na." Mon orèng mukmin, yâ bilâ dâri Allah, dâri Rasul, "Sami'na wa atho'na," jhâ' tamba, jhâ' korangè, jhâ' obâ. Sè saè sanèka. Nèka cè' bânnya' engkana? Hah? Karè tello'. Oh, marè nèka. Karè duwâ'. Lebih bagus mana husnuzon satu per satu dengan yang dijamak? Lebih bagus yang mana? Mohon penjelasannya. Husnuzon. Kèdingngaghi, dhâddhi husnuzon nèka sè èsebbhut tong-sèttong, sè èsebbhut kabbhi padâ lo' cocok. Arapa? Nabbhi lo' dâ'iyâ. Adâ' Nabbhi husnuzon nèka. Adâ'. Maka bi' ghulâ ghâjâ'aghi dâlâ'ân. Sè adâ' husnuzon. Langsung du'a pas maca Fatihah. Husnuzon adâ'. Nabbhi coba nyarè riwayat sèttong bhâi Nabbhi akèrèman Fatihah adâ'. Sapa sè ngèbâ? Sè madâpa' sèra? Malaèkat èkowa. Adâ'. Dhâddhi Fatihah nè bâca, coma lo' èkèrèmmaghi. Orèng kèrèman. Bâdâ sè ngoca' sanèka, "Kana akèrèman jiyâ dâpa'." Padâ bi' HP, temmo bi' HP dâpa'. Bhender? HP bi' HP lo' kèra dâpa'. Mon lo' noro' atoran operator. Lo' coba mellè sè anyar. Nomer sè padâ, telpon, lo' bisa. Kodhu lèbât internet, kan bâdâ internet, bâdâ apa, Jo? Tower. Internet ka tower, è tower èkèrèmmaghi. Operator. Mon lo' ta' adâ' operator, makè nelpon dâ' remma lo' bisa. Dâ' remma, toro' aturan operator dâ' remma, mellè pulsa. Arè dhiyâ kèya, akèrèman, sè odi' akèrèman ka sè matè. Hah? Kodhu noro' aturan operator. Sapa operatorra? Allah Subhanahu. Toro' aturan Allah. Demi Allah, du'aaghi. Mon du'aaghi lo' akèrèman dâ' iyâ. Mon akèrèman dâ' iyâ, sapa sè ngèbâ? Mon adu'a ka Allah, bi' Allah èkèrèmmaghi saakan-akan sanèka. Du'aaghi. Mon du'aaghi lakar bâdâ, mon akèrèman adâ'. Tapè la lambâ' dâ' iyâ. Makè ghulâ takellep kanèka la lambâ'. Padahal dhiyâ, lo' mon pas Fatihah jâ lo' bâgi kèrèmmaghi, kèna èberri' apa rèng kobhurân nèko, wa? Lakar lo' puas. Lo' puas mon orèng sè èkala-kala iblis ghellâ' nèka. Bagaimana hukumnya merayakan orang yang meninggal? Merayakan dâ' remma? Iyâ, lakar merayakan orang yang meninggal, yang meninggal dengan tahlilan. Oh, nyembelih sapè. Lah nèka polè. Dâri Rasulullah la ngajhâri, mon rèng kapatèyan èrawat bi' apa? Nèka korang lebbi pètto'. Bilâ rèng matè, rawaddhâ sè dâri sarè'at bâdâ pètto'. Èsebbhut tok bhâi. Pertama, talqin. Talqin orèng sakarat bi' la ilaha illallah. Sè nomer duwâ', bilâ matè la'an, pandi'in, bungkos, solattaghi, pas kosong kobhurraghi, pas du'aaghi, ta'ziyah. Mon bisa tello arè, nèka sè dâri sarè'at, adâ' tahlilan. Kan orèng bânnya' sè lo' ngartè. Koca'na tahlilan lo' ollè, tapè èpakong tahlilan. Tahlil nèka bâdâ tello'. Pertama, tahlil, hallala yuhallilu tahlilan. Artèna kalimat tauhid, la ilaha illallah. Adâ' ponapa nèka? Nomor duwâ', tahlilan sè èmolaè dâri, biyasana dâri Fatihah, èakhiri kalabân shalawat. Nèka tahlilan. Tolèssa bânnè tanwin. Tapè ta, ha, lam, ya, lam, non. Tahlilan, ngangghuy non. Nèka ollè bâca ulama aghândhèng ngarangkaè kalimat-kalimat thayyibah kèngèng. Bâca. Pokok bânnè kayakinan ajiyâ lakar patèn, kodhu dâri awal sampè' akhèr. Bhunten, nèka metode carana ulama madâpa' kalimat thayyibah orèng bisa hafal. Kèngèng, èpakong èbâca nèka. Mon malem Juma'at maca na'-kana' kalimat thayyibat, sopajâ tao jhâ' bâdâ la haula, bâdâ shalawat, sanèka. Sè dhâddhi masalah, pakèt tahlilan orèng matè. Padâ bi' ghellâ'. Mon Rasulullah kapan assalamualaikum langsung astagfirullah, astagfirullah. Satèya kapan assalamualaikum, saopama maca Fatihah, Al-Fatihah, marèna bhâjâng. Sala. Nabi lo' dâjâ lo' èghândhèng bi' dâjâ. Padâ bi' nèka jhughân. Dhâddhi mon tahlilna orèng matè ghi' ètamba pèttong arè, lo' noro' Nabi, jâ. Sè Nabi lo' dâjâ. Kèng coma berrâ' dâ' remma mènè dinna'. Engko' kèng la ngabâlâ tok la paca' ngarèng kènto, ghi. Kaulâ nèka padâ bi' dokter, ghi. Kèng ngabâlâ nèka sakè' nèka, nèka sakè' nèka, cegghâna nèka, cegghâna nèka. Sampèyan ètoro' èngghi, lo' ètoro' ampon, èkollè dhibi'. Abâli ka abâ', kaulâ kèng macet tok nèka. Dhâddhi tahlilan pèttong arè nèka sè masalah. Polana èghândhèng, padâ bi' ghellâ' nè. Apa nyamana kana'? Tahlilan. Bâktona bilâ jiyâ? Bilâ rèng matè. Carana dâ' remma? Akompol neng orèng sè sossa, maca tahlil, è dissa du'a koca'na. Ngakan bersama. Bâtessa dâ' remma? Iyâ pèttong arè otabâ tello arè. Lo' lè korang, lo' lè lebbi. Padâ bi' Jum'at ghellâ'. Apa Jum'at kana'? Iyâ acara Jum'at. Tempatta è dimma? È masjid. Carana dâ' remma, ya solat dhissa', bâdâ khotbana. Bâtessa dâ' remma, du raka'at, pa' raka'at lo' ollè. Padâ. Tapè tahlilan ghâbâyya manossa, budaya, sedheng Jum'adan, syarè'at dâri Allah. Adhu, masyaallah, dâ' nèka paghi'. Maka sè èkatako' paghi' adâ' ghânjhârân neng ajunanna Allah arassa bhendher satèya. Nabbhi la èdina'aghi, lo' èangghuy sè dâri Nabbhi. Nèka nomerra, apakah benar orang yang meninggal itu diwuduin? Orèng matè lo' èwudu'i. Bâdâ orèng wudu lo' andi' akal. Na'-kana' kènè' bi' awudu lo' osa. Bânnè wudu sanèka kèng anggotana wudu èbâccoèn ka adâ'. Anggotana wudu bi' sè odi'. Dâ' remma carana wudu, molaè dâri bâcco tanang, nèka. Orèng matè nè, kissa lo' kèra lembur sè orèng mongkèng mon adhingghâl omor, bilâ orèng nèka adâ' nyabâna, ghâlânon, cecemmer nè kalowar tho'. Dâri bâbâ kalowar, mon èsongsang pakè dicolo' kalowar. Adâ' panahana. Pokokna kadhâng benda matè orèng matè nèka. Maka èsompet kadhâng kènto. Dhâddhi orèng matè kadhâng nèka, sajân sè po-lempo nè. Lha ongghu. Maka sè èkarebbhâghi nèka, bi' sè odi', bi' sè odi', bi' sè odi' soro apa, ka sè odi' soro anggota nè wudu nèka adâ' sanèka. Sèram dâri sè kangan, sèram sè kacèr, è attas sanèka. Ampon dâ' nèka bhâi. Sapa mabâdâ dârâ atau bâdâ otak sè padâ bersè nèka. Mon soro awudu lo' bisa, jhâ' orèng la adâ' akal la. Syarat wudu kan kodhu andi' akal. Anèka. Bagaimana hukumnya? Nèka coma hukum kabbhi, kaulâ lo' bârâi mengka hukum. Polana khilaf terros mon hukum nèka, lo' lumare. Bagaimana hukumnya mengkhususkan orang yang meninggal lalu dibacakan sebagian dari Al-Qur'an ghi kadhâng ghellâ' kissa khusus? Tadâ' nèka dâri Nabbhi. Mon maca Qur'an, baca Qur'an, taqarrub ilallah, marèna du'a kaangghuy orèng matè. Dâ' nèka sè bâdâ. Fatihah baca ghâllu, taqarrub ka Allah, pas marèna du'a. Nèka ngala' neng ayat, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Dâ' Allah nyembhâ ghâllu, marèna du'a. La, mon tahlilan è pakong nèka ngangghuy dalil, ghi. Mon orèng kènto tahlil kan molaè dâri Kulhu, ta' ènggi? Kulhu ka adâ', pas Fatihah bâi budi, ghi. Lah, nèka nyamana èsongsang, èpakong ya obâ bi' ghuru sè ghâbâyâ olama nèka. Èpakong Fatihah ka adâ', Ayat Kursi, Kulhu è budi. Alasanna apa? Tèngghu neng Qur'an Utsmani nèka. È dimma bâdâ Kulhu è adâ', è budi Kulhu. Mon sampèyan mè' bâ' è adâ', dâ' remma, kèng la bâ'-lambâ' dâ' nèka, nèka jahiliyah. Lo' andi' alasan. La mè' bâ' è adâ' Kulhu dâ' remma. Iyâ lo' kèra sala, sè kèyaè dâ' nèka kabbhi, kèng dâ' nèka dâggi'. La bâ'-lambâ'. Ghâdhuwân bâdâ dalil nèka. Ngala' dâri Qur'an sopajâ lo' sala. Sabâb Qur'an nèka setiap taon Malaikat Jibril rabu dâ' Rasulullah. Ngontrol bâcana Rasulullah. Jhâ' lakar Qur'an jiyâ dâ' iyâ. Dâri adâ' ka budi Fatihah sampè' Qul a'udzu birabbin nas. Arèya pas bâ' è adâ'. Apa alasanna? Kèng la bâ'-lambâ'. Nah, torè paghi' bâk tebbhân ghellâ'. Neng ajunanna Allah paghi' sè palèng bhendher sè kemma. Tanè tongghel ghellâ' sholawat kalabân Sayyidina. Bi' sholawat adâ' Sayyidina. Torè paghi' neng ajunanna Allah. Padâ pèkkèr mangkèn. Mon adâ' Sayyidina karna sami'na wa atho'na. Adâ' sèttong bhâi hadis sè nyarèta'aghi. Sè bâdâ orèng kèng coma èsala'aghi lo' endâ'. Polana Rasulullah adhâbu, "Ana sayyidu waladi Adam," pas kassa'. Jhâu, tongghellâ molodhân nè. Ca'na sapa adâ' dalil molodhân rè? "Qul bi fadlillah," padâ nèka. "Wa dzakkirhum bi ayyamillah," padâ nèka. Rasulullah pas Sennèn Kemmès nèka sadhâjâ ghâbâyân. Arapa? Nabi sahabat lo' pernah cokop. Mè' ghi' ngarang sanèka. Jhâ' rèng dâri Allah mastè èkalako sahabat, mastè èkalakona Nabi. Namong saka'dinto. Al-Fatihah. Nèka kan sampè' èjâ-kajâ, kèng nèser dâ' Abu Bakar nèka. Kan napa? Saongghuna nemmo rejhekkè, abâ' terro asokkor, sè lakar sanèka. Rejhekkè nèka bilâ lo' èporop bi' ghânjhârân, lo' èghibâ matè. Polana paghi' neng akhèrat sè èkanyaman ka abâ' ghânjhârân. Dhunnya apa bhâi mangkèn ghi' lo' èporop ghânjhârân, èdina'aghi. Dina'aghi. Pan matè nèka ampon lo' atotoran. Nah, kalabân bâdâ nèka mandhâr moghâ dhunnyana abarokah, orèngnga bisa terentem odi'eng, ghi, dhunnyana sè halal, sè abarokah, ètarèma mangkèn duwâna. Amin, Allahumma. Panjhennengngan sè nolong nèka, nolong dâ' tatangghâ, bisa kompak padahal èonjhâng neng saarè. Nèka maso' neng ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Nolong dâ' orèng laèn èajhâk taqwa, èajhâk kasaèan. Saka'dinto ponapa sè bisa èpadâ-padâ panjhennengngan, mator sakalangkong atas segala perhatian. Mohon maaf sekiranya banyak kejanggalan atau hal-hal sè korang memuaskan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.